ilk geldim. Burada şifre mi گرفتیم و یه نفر دیگه این وردش از خودش عکس میگرفت اصلا
Gel buraya. Ben dedim sana Üsküdar. Ömer görebiliyor musun? Gemiden atıyorum, savaş gemisine atıyorum. Ömer çok iyi görüyor şu an. Burada atılmayacak mı? Onu oradan kalsın. Yeter, burada yeter. Başla. Gel Ayşe, dur, gerek yok, gel. Öyle bence de. Üsküdar Bey. Ömer anlat bakalım nasıl? Ne var orada? İnşallah çağıracağız ayağım. Kaldırayım mı onu? Evet, şöyle gördün mü Eylül? Nasıl Ömer? Çok güzel değil mi? Yasin. Yok, oyuncağımız sahte. Bana şu Burada boşuna duruyor. Geriye gidelim. Boşuna gidelim. Görmüyor musun? Geriye bakacağım şaşırmıyor. Baksana meydanı ne diyor? Yok, görüyorum. Nerede? Geçiyor arabaya. Nerede? Miray anlat, ne görüyorsun? Sen mi? Ne görüyorsun? Söylesene. Herkese matap olmuyor. Yok çekilme senedine. Yok şif görüyorsun. Ya aslında aynen ben de. Bazen büyük adadan geldim ben. Bu kadar milleti buraya topluyorlar, atıyorlar öbür tarafa. 15 gösterisi var. 15 geçe drone gösterisi var. 17 geçe havai Bu tarafta değil mi? Tamam, ondan sonra burası. Buna bakıyorum. Herkes oraya bakıyor. Bizim yerimiz herkes oraya bakıyor. Bizim yerimiz bu taraf. Buranın seyircisi oraya. Yeter ama çek. Burada da varmış ya buraya. Ya al zaten yok ya. Şu tarafa bak.
Burası Avrupa değil. Değişik bir şey zannettim. 2 sene önce, 2 sene önce ne zaman geldim buraya? Burada Besiktas'ın tam 12 içerik de yılbaşı gelirse ama böyle aklımda bekliyorum. Ama böyle yine kalabalık. Herkes bekliyor. Asıl ben kalmıyorum. Değişik bir şey zannettim de merak ettik geldik Yok, buraya. köprüdeki güzel olur. Köprüde şelale yapacaklar. Geçen yıl da yaptılar aynısı. Televizyondan O izlemiştim. zaman eve git. Allah Hayır Allah. bir de başka. Yaparken değerlendirelim. Geçen sene niye gelmedik buraya? Ben yoktum zaten. Şeker gibi Mira gördün mü? Telefonda daha güzel. Telefondan seni. Telefondan daha güzel. Pardon artık 14 oldu. hayır sizden gelemiyor ama. Allahu Ekber. Felaketten bir defa gördüm. Neyse bunu dağıtmış şelaleye. İlk defa gördüm. Şelaleye geç. Bilirim maaşına bir. Hoş geldin ablam da. Bir tane büyük hazırlık beraber yiyeceğiz. Doldurun ben size getireyim. Oturacak yer burası. Gel gel ablam gel. Sözden güzel. Hoş geldin. Gel ablam benim. Hoş geldin. Bir tane bir ketçap yok. Ben bu mayonezi aldım. Var mı mayonezi? O zaman aşağı iniyor. Selamünaleyküm. Evet Sivas'ı kurtar arkadaşlar Sivas. İkinciler bedava, ikinciler bedava buyurun. Gel gel söz sözden. Merhaba teşekkürler. İkinciler bedava.